بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀай лераме бусалба нах, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вай Къуръан чохь: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллина, хӀай шех тешаш болу нах, боху АллахӀ Дала вайга. Кхера ма дезара шех кхера, боху АллахӀ Дала вайга. Кхера ма дезара шех кхера, боху АллахӀ Дала вайга. Шу даллане а лаа ма лойла, шу бусалбанаш долуш бен. Ай, АллахӀ Делаца накъост ца веш, АллахӀ Делаца куфр а ца деш, АллахӀ Делаца ширк а ца деш, цӀена бусалба а долуш, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, тавхьид, цунна лар безаш болу шен бехкамаш, оьрсийн маттахь аьлча, шен условиш лар а еш, эцу тавхьид тӀехь долуш бен лаа ма лойла шу. ТӀаккха хӀораммо а хаттар хила тарло-кх: Дала кхера ма везара шех кхера боху вайга, хӀай лераме бусалба нах, Дала вайга шех кхера ма везара кхера боху. ТӀаккха хӀоранна хаттар хуьлу вай: Деллахь, муха ду те АллахӀ Делах кхерар? Муха хир ду иза АллахӀ Делах кхерар? ТӀаккха муха ду те и сифаташ, Делах кхоьруш болуш болу нехан сифаташах муха уьш, муьлха сифаташ ду те уьш аьлча, уггар хьалхара дерг, АллахӀ Дала де бохург ахь дар, АллахӀ Дала ма де бохучунах хьо генавалар. Хьо кхерар ду хьуна АллахӀ ша реза воцуш долу хӀума хьайгара дожийтарх. Хьо кхерар ду хьуна АллахӀ ша реза воцучу меттехь ахь АллахӀана хьо гайтар, амма АллахӀана хьо массо а меттехь гуш ву хьуна. ТӀаккха хьо цунах кхерар ду хьуна АллахӀана дезаш долу хӀума ахь дуккха а дар. Хьо цунах кхерар ду хьуна АллахӀ ша реза хуьлуш волу хӀума ахь лахар, хьо АллахӀана герга ваха хьажар. Иштта, АллахӀах кхерара сифатех цхьа сифат ду бусалба стаг Дела хьехош хилар даимна. «ولذكر الله أكبر», боху Дала Къуръан чохь, Дела хьехор доккха ду шуна боху. Тахана дуккха а наха шаьш гӀопалла бу оцу хӀумангахь. Дела хьехор кӀезиг хета вайна. Дела хьехор Дала Къуръан чохь ма-аллара доккха ду шуна. АллахӀ Дала тахана ша хьахош волуш болу нахе боху АллахӀ Дала, ша хьехош болу нахе боху: «فاذكروني أذكركم», боху АллахӀ Дала. АллахӀа боху, ша хьахавай, ша хьахор ду шу. СубхьаналлахӀ, тахана хӀора бусалба стага ша цхьана дика стагана гергахь хьаставиташ, цхьана дика стагана гергахь ша хьахавиташ, дика стаг-м хӀунда вуьйцур вай? Тахана цхьа кӀезиг долуш долу хӀума эцу интернет чохь я телевизор чохь ша гойтуш, цхьа хӀума шийгара, цхьа дика сифат шийгара даьлча хазахета вайна. Амма ойла елаш, дуьне, Ӏалам, дерриг а хӀума шен карахь волуш волу паччахь АллахӀ Дала хьахош ву-кх хьо шена гергахь, шен маликашна гергахь Дала хьахош ву-кх хьо, хьенех кӀант хьенех ву-кх ша хьехош аьлла. Тахана цул доккха дозалла хӀун дара вайна, цул сийлалла хӀун яра вайна? ХӀай бусалба ваша, я хӀай бусалба йиша, хьуна ца лаьа АллахӀана гергахь хьо хьахавайта? АллахӀ Дала ма боху хьоьга: «فاذكروني أذكركم», ша хьахавай, ша хьахор ду шу. ТӀаккха Дела хьехор, иза доккха ду вай ма-аллара. Дала Къуръан чохь ша хьехош болуш болу нахана, бусалба стегарий а, зударий а: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات», дуккха а ша хьехош болуш болу нах, тӀаккха зударий хуьлийла уьш, стегарий хуьлийла уьш, «أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». АллахӀ Дала боху, ша царна гечдар ма кечйина, ша царна йоккха йолуш йолу ял ма кечйина. АллахӀ Дала гечдича, АллахӀа йоккха ял а вайна йича, хӀун хуьлуш ду вайна? Ялсамани хуьлуш ю-кх вайна. ТӀаккха Делан Элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къонахчо тӀе а веана, тӀаккха, хӀай Делан Элча, ислам динехь йолуш йолу Ӏамалш дукха, цхьа сов йолу хала ду-кх шена и Ӏамалш, ша даимна а лелор долуш долу хӀума алахь шега, ша даимна а цу тӀехь тасавелла ша дийр долуш, аьлла, иштта жимма атталла шена хала ду шена, и дукха Ӏамалш хала хуьлу шена, иштта хӀума хьахдехьа аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله», хьайн мотт Дела хьехабарах дӀа ма тиллийтахь, даимна а Дела хьехош хилахь боху маьӀна ду цунна. Даимна а Дела хьехош хилахь, Тирмизи чу дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху вайга Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا». ХӀай ийман диллина долуш болу нах, хӀай ийман диллина болуш болу нах, боху Дала, дуккха а Дела хьехавайша, дуккха а Дела хьехавайша. Кхечу Къуръан аятехь Дала боху: «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون». Дуккха а Дела хьехавайша, декъала хир ду шу. Иштта и Дела хьехавар, иза тайп-тайпана куцнаш ду. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Дела муха хьехаво веза? То есть Ӏибадат ду-кх иза. Тахана и Ӏибадат муха дан деза вайна билгалдаьккхина. Ӏибадата хьоьгара Дала дӀаэца и Ӏибадат шиъ бехкам бу вай. Хьалхара болуш болу бехкам цӀена цхьана АллахӀана бан безаш ду ахь Ӏибадат. Шен цхьа а накъост а ца лоцуш. ТӀаккха цӀена Делан дуьхьа а долуш и Ӏибадат. ШолгӀа дерг Делан Элчано вайна ма хьехара, Делан Элчано вайна хьан ма дарри, Делан Элчано ма дарри хила дезаш ду вай Ӏибадат. ТӀаккха Дала Къуръан чохь царах а, цу Ӏибадатах а, и Дела хьехорах а дезачарах цхьа дезниг хьахор ду вай Дала мукъалахь. Иза хӀун ду шуна аьлча, Дала Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا», дуккха а ша хьехавай шайн ийман диллина болуш болу нах аьллачул тӀаьхьа Дала боху вайга: «وسبحوه بكرة وأصيلا», шена тасбихь делаш Ӏуьйранна а, суьйранна а. То есть тасбихьаш деш хилалаш шена Ӏуьйранна а, суьйранна а. ТӀаккха и тасбихь дар: «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم», масалан. ТӀаккха и «СубхьаналлахӀ» бохуш долу дош цӀена ву-кх АллахӀ шеца там мел бохуш долу хӀуманна боху маьӀна ду-кх цунна. И «СубхьаналлахӀ» бохуш Дела хьехор иза тӀех деза ду, дуккха а тайп-тайпана хьадисаш ду цу хьокъехь даьккхина. Царах цхьаъ ду-кх, Бухари, Муслим чохь деана Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلمتان خفيفتان على اللسان». Ши дош ду-кх боху Делан Элчано, ша маттана ала атта а долуш. «ثقيلتان في الميزان». ТӀаккха оцу къемат дийнахь Ӏамалш узучу хенахь, оцу мизан терза тӀехь ша деза а хир долуш, «حبيبتان إلى الرحمن». Оцу къинхетаме волчун, АллахӀ Далла ша дукха дезаш долуша, хӀун ду хьуна аьлча, «سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده». Ай, я «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». И ши дош ду-кх и ши. ТӀаккха и «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» бохуш долу и дешнаша, уьш Делан Элчано, даже кхидолу вай хӀума ца дийча, оцу АллахӀ Далла дукха дезаш дара-кх и ши дош аьлча, кхачаме дара-кх вайна. Цунна сийлалла, цунна дозалла, АллахӀана дукха дезаш дерг дечарах хуьлу-кх. Амма кхузахь хьоьга Делан Элчано мизан терза тӀехь деза а хир ду иза, маттана ала атта а ду иза. Тахана вай дегӀан меженаш дегӀ кӀадло, амма мотт ма бац кӀадлуш. Мотт даимна а ша хьехочу, АллахӀ хьехош хьо хилахь, и кӀадлуш ма бац. Цундела ма аьлла вайга АллахӀ Дала дуккха а ша хьехавайша. АллахӀ Дала дуккха а ша хьехавайша, и маттаца хьехош ма ву АллахӀ. Ткъа дуккха а ша хьехавайша аьлча, и мотт вай кӀадлуш боций а хууш, АллахӀ Дала боху хӀунда аьлча, вайна и хала дац вайна и хӀума. «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀ Далла шуна атта дерг деза, шуна хала дерг дезаш ма вац, шуна хало езаш ма вац АллахӀ, шуна атта дерг дезаш ма вац. Хьовсаш, АллахӀ мел къинхетаме ву вайца. АллахӀ Дала дуккха а хьехаве боху вайга. Муха боху цо? Вай мотт кӀадлуш боцу дела. Тахана дуккха а адам го вайна. Масалан, больнице вахана очередехь Ӏаш саг хуьлу. Тап аьлла Ӏачу юкъана, тахана вахьа хиъна цо Дела хьехавича, ша Ӏачу юкъана, новкъаца воьдуш хуьлийла иза, хьан вогӀуш хуьлийла иза, милла шен паргӀат йолуш йолу хенахьа, тап аьлла ца Ӏаш, бакъала ма доккха совгӀат ду-кх АллахӀа вай дина, ша хьехича оццул вай нял луш. Хьовсаш, кхечу хьадисехь Делан Элчано хӀун боху? ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь боху вайга: «لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Ша алар, «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и ши хӀума, и диъ дош ша алара, «أحب إلي مما طلعت عليه الشمس». ТӀех дукха ма деза шена. Кхечу вай дешнашца аьлча, окху дуьненал а, окху дуьненахь мел долу хӀуманел а. То есть шена малх тӀе мел кхеташ долу хӀуманел а тӀех дукха ма деза шена боху. Ай, окху дуьненал а, окху дуьненахь мел долу хӀуманел дукха деза шена и дешнаш боху. Хьажал, кху юкъахь а ду: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслим чохь дийцина хьадисехь, иштта боху вайга: «من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة». ТӀаккха цхьа боза и дийнахь, ай, оьрсийн маттахь аьлча, 100 раз дийнахьа «سبحان الله وبحمده» алахь, «حطت خطاياه», цуьнан къинош Дала дӀадохуш ду хьуна. «وإن كانت مثل زبد البحر». Хьуьла хӀорда тӀехула долуш долу чап гиний шуна ял йолу мел дукха хуьлий. И санна уьш дукха далахь а, АллахӀ Дала дӀадохуш ду шуна цуьнан къинош. СубхьаналлахӀ, тахана АллахӀ мел къинхетаме ву вай. Цул а вай сийлалла хӀун ю, тахана хала а дац иза. Ахь дийнахь вахьа а хиъна, оццул къинхетаме ву-кх вайца АллахӀ. Вахьа а хиъна, ахь дийнахьа 100 раз «سبحان الله وبحمده» ахь алахь, оццул къинош хьан Дала дӀадохуш хилча, тахана цул а сийлалла, дозалла хӀун ду вайна? Тахана ма чӀогӀа бусалба сага, тӀаккха шега цхьа сихо а еш, дан дезаш хӀума дара иза, да. ХӀунда аьлча вай пайхамарш ма дац, тахана къа ца долуш, къа ца латош сага а ма вац, тӀаккха оцу къиношна Дала хьан геч деш хилча тахана, субхьаналлахӀ, ма боккха АллахӀан къинхетам бу-кх Дала вайх беш берг. Хьовсаш, кхечу къамелехьа, Муслим чохь дийцина хьадисехьа, Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Заррах дийцина хьадис ду хӀара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله؟» АллахӀана дукха дезаш долуш долу дош ала ша шуьга? АллахӀана тӀех дукха дезаш дерг ала ша шуьга? «إن أحب الكلام إلى الله», ТӀех АллахӀан дукха дезачарах ду хьуна سبحان الله وبحمده. Ахь سبحان الله وبحمده алар. АллахӀан тӀех дукха дезачарах ду хьуна ахь سبحان الله وبحمده алар. الله أكبر. Вай жима хьалхе вукху хьадисехь элира: حبيبتان إلى الرحمن аьлла ду аьлла. Ши и дош Далла къинхетаме волчунна дукха дезаш ду аьлла. Иштта кхечу хьадисехь, Муслима чохь деана, Делан Элчано боху вайга: АллахӀан тӀех дукха дезаш долу дош ду хьуна سبحان الله وبحمده. ТӀаккха оццул Далла и дукха дезаш хилча, оццул Дала вайх къинхетам бина а хилча, АллахӀ-м хьашт вац шуна, вайгара хӀуманна хьашт вац шуна АллахӀ. Вай ду шуна хьаште, цу АллахӀ хьехам а беш, цу АллахӀе гӀертар, вай ду шуна хьаште. АллахӀ вайгара хӀума оьшуш вац шуна, амма вай ду шуна и АллахӀера оьшуш. И вайна дика дархьама дина ду шуна и АллахӀо. Оццул къинхетам бина шуна АллахӀ Дала вайх. Амма вай цу хӀуманах гӀопал а хилла, вай цунах дӀадерзахь, тахана, субхьаналлахӀ, ма чӀогӀа дика хир дац-кх вай хьал. Кхечу хьадисехь, иштта Муслим чохь дийцина, СаӀд ибн Аби Ваккъасах дийцина хьадис ду хьуна. Делан Элчано элира, то СаӀд ибн Аби Ваккъасо боху: «كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم». Тхо цхьана дийнахь иштта Делан Элча волчохь дара. فقال, Делан Элчано элира, то есть Делан Элчан гергахь дара тхо, Делан Элчано элира: «أيعجز أحدكم أن يكسب في كل يوم 1000 حسنة؟» Шух цхьаннен ницкъ кхочур барий хӀора дийнахь 1000 дика дан? 1000, оьрсийн маттахь аьлча, 1000 дика дан. Тахана 1000 дика дан дийнахь дика къахьега дезаш хӀума хуьлу-кх иза, ахь иштта ойла йича. فسأله سائل من جلسائه. ТӀаккха цигахь хевшина Ӏачарах цхьаммо хаьттира-кх: «كيف يكسب 1000 حسنة؟» ХӀай Делан Элча, муха гулор ду дийнахь 1000 дика? Муха гулор ду, Делан лайно аьлча? قال, Делан Элчано аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم: «يسبح 100 تسبيحة». Цо дийнахь цхьа бӀоза, оьрсийн маттахь аьлча, 100 раз цо «سبحان الله وبحمده» хуьлийла, «سبحان الله» хуьлийла, «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» хуьлийла. АллахӀан цо тасбихь дахь, «فيكتب له 1000 حسنة». 1000 Дала дика дӀаяздеш ма ду цунна, «أو يحط عنه 1000 خطيئة». Я хьуна тӀера 1000 вон хӀума дӀадоккхуш ма ду хьуна АллахӀ Дала хьуна тӀера боху. Аллаху акбар! Бусалба стагана ма боккха а бу-кх хӀара бан. Боккъала а, шен даг чохь ийманах суй боллуш волуш волу бусалба стагана ма боккха а бу-кх Делан Элчано хӀокху хьадисашкахь вайга хьадуьйцуш дерг. Ма чӀогӀа бусалба стага шега тӀаккха тӀегӀерта везаш, шега дӀатасавала везаш, шега сихо ян езаш хӀума ду-кх иза. Кхечу хьадисехь, хӀа, дика ду тӀаккха вай и тасбихьаш а дина, АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, вай ялсамани дахийта, ялсамани чохь а дарж ду. ТӀаккха цхьаболчеран лакхара дарж ду, вукхеран лахара дарж ду. Хьовсалаш, оцу ялсамани чохь даржашха, масалан, хьуна хьан ялсамани тахана вай муьлхха цхьа хӀусам эцча, и хӀусам кечйо-кх вай, чу мебель хӀоттайой, кхидерг дой. Иштта вай дика Ӏамалш еш, вай ялсамани кхин а хазам хьала а вахьа ю иза АллахӀ Дала вайна йина. Вай кхин а совдала дезаш ду-кх, вай кхин а лакхарчу ялсамане кхача гӀерташ къахьега дезаш ду вай. Хьовсалаш, Делан Элчано Тирмизи чохь дийцина хьадисангахь вайга хӀун боху? «من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة». «سبحان الله وبحمده» аьлла волуш волу стагана Дала ялсамани чохь тӀаккха дитт духар ду-кх цунна. Ай, пальма дуй? Цхьа хаза хуьлу-кх и пальма тахана, хӀоранна гина-кх пальма дитт. Тахана мел хаза хуьлу и цхьа тӀаьхьа шен хурманаш йолуш цхьа. ЧӀогӀа хаза хуьлу-кх и цхьа шен хьагича а самукъадолуш. И дитт Дала духар ду боху-кх ялсамани чохь. Ахь «سبحان الله وبحمده» алахь цхьа Ӏус. Тахана оццул къинхетаме ву-кх АллахӀ вайца. Тахана АллахӀа вай иштта къинхетам бина а хилча, АллахӀа вай цуьнга, оцу АллахӀан герга даха чӀогӀа гӀерта дезаш ду-кх. Иштта Тирмизи чохь дийцина хьадис, хьовсаш, хӀара хьадис мел хаза ду. Ибн МасӀудах дуьйцу-кх, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «لقيت إبراهيم ليلة أسري بي». Ша хьуьлла Исраъ Дала пайхамар вай стигланашка ваьккхинчу хенахь, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, гира шена. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамарс элира-кх: «يا محمد», аьлла, «أقرئ أمتك مني السلام», хьайн умматига шегара салам-маршалла дӀаалалахь. ИбрахӀим пайхамар боху шуна, вайга боху шуна, Делан Элчанга боху цо, вайга салам-маршалла дӀало боху ИбрахӀим пайхамар. «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأخبرهم», боху цул тӀаьхьа ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цаьрга дӀахаийталахь, хӀай Делан Элча, «أن الجنة طيبة التربة», и ялсамане шен латта тӀех дика хаза долуш ю хьуна иза. Аллаху акбар! عذبة الماء. ТӀаккха шен чуьра хи чӀогӀа мерза долуш, чӀогӀа дика долуш ю хьуна иза. وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ТӀаккха йоккха меттигаш ю хьуна цигахь дитташ доцуш. ТӀаккха дитташ доцуш, ес дуккха а меттигаш ю хьуна оцу ялсаман чохь. Цига дитт дӀадеррах ду хьуна, бах цо. И дитташ деш ахь и меттиг хазъярах ду хьуна: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ахь алар. Аллаху акбар. Тахана ма доккха, тӀаккха кхаъ, ма боккха кхаъ бу-кх иза бусалбачу нахана. Ма чӀогӀа бусалба сага, оцу хӀуманга тахана хала ма дац иза. Тахана дийнахь цхьа уза вахьа хаьий хьо Ӏуьйранга ваьлча, Ӏуьйранна балха воьдучу хенахь алахь: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Максимум 3-4 минот бен лоцур ю оцу дешнаш ахь олучу хенахь. Дерриге ахь и дича, хьажахьа хьуна цунах Дала деш долу совгӀат. Хьажахьа хьуна Дала мел доккха совгӀат до цунах. Тахана, субханаллахӀ, хаза кхаъ бу шуна иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хьааьллариг. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала и Дела хьехаваргахь дуккха а сов дохуш, дуккха а сов дохуш, АллахӀ Дела хьехаваргахьа вай шовкъе а деш, АллахӀ Дала оцу ялсаманца бекхам бойла массо а бусалба нахана, Дала оцу къамелах массарна а пайда бойла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца оцу ялсаман дахийтина вай Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ялсаман чохьа Дала цхьаьна тухийла вай. ХӀоранга а лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала олийла вай цхьаьна Делан дика лайно, дика бусалба ваша ву АллахӀо декъала войла иза, шен хьехамехь ма-аллара: «Хьенех, тахана со хьуна реза хилахь, кхин цкъа а хьуна со оьгӀаз гӀур вац хьуна», аьллачарах дойла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.